If ufuna ukuba ne-content right yabo engage abantu ezakuphathela imali like ezawusebenzela yabo, you need to uba uqale ujonge uba ufuna ukwenza ntoni yabo. So one, you need to uba wenze izinto, poste izinto ezizawufundisa abantu yabo, like izinto ezenzekayo daily basis yabo, let's say ukupheka, let's say izindaba, let's say ngabantwana besikolo whatsoever. Make sure i-content yakho iyafundisa yabo. Okwesibini yabo, i-content efanele isebenze nayo iyasebenza kakhulu, funeka ube sisidele yabo, ube sisibhanqa kakhulu, like wenze izinto ezi-too much for wena yabo. Weqe umgwaqo yabo, like wenze izinto esingacingelanga uba ungazenza, then we will watch no comment, we will engage with we will watch no content yabo, and we will engage no content yabo, because that is a shock kwenzeka ntoni ngobra hayi wenyani siphila isibovu yabo. We like i-content ezinjalo also yabo. Eyesithathu, but eyesithathu andizothi ndiyarecommenda yona yabo ukuposta nge-lifestyle yakho yabo. Uposta nge-lifestyle yakho ku-good, can earn imali but for ixesha elincinci, it's gonna be ixesha elincinci, it's gonna be unyaka or something, or even lesser than unyaka, because sizohamba sihambe stick with-lifestyle yakho yabo. We don't want to hear about your lifestyle, understand? Sifuna izinto ezizasifundisa i-stuff nezinto ezizasihlekisa yabo. So i-lifestyle yakho usipostele okay unemali and stuff, yes izoba right, but izophinda ihambe ifade away yonke loo nto leyo, because baninzi influencers eziflose ngemali yazo uba okay millions nomzi bla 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 bla, but uzijonge ngoku eze-influencers ziyasafa because zi-too much ngoku nge-lifestyle yazo ngoflosa yabo. Sineengxaki zethu, at the same time singahleka mhlawumbi kwivideo yokuqala xa uposta into ezinjalo, but xa uphinde uposte enye yesibini siyarelata yabo, ayisahlekisi anymore because nilambile, uhlekisa umntu olambayo. So you need to uba uyijonge i-content ozayenza xa usenza i-content nge-lifestyle yakho yabo, but andirecommend i-lifestyle yakho yabo.